Karin ti Apo, agtagerger dagiti tattao, agtugtugaw iti trono na iti nangatwen dagiti kerubim, ket agin gined ti daga. Manakabalin iti Apo Jesyon, isu ti kangatuan iti amin na nasyon. Idaydayaw kuma ti tunggal maysa tinindaklan kanadaeg anagan na santuan ni Yahweh. Manakabalin ka nga ari, Ayaten tinalinteg, iyeg mo ti ustisya ti Israel, iyeg mo ti kinalinteg ken panagpapada. Agtakder tayo. Dagiti kariti Diyos pagtakderak, ang nanayon kantaek ti dayaw na. Gloria iti kangatuan ipukpaw ko, karkariti Diyos pagtakderak. Karkarinan, dagiti kariti Diyos ti pagtakderak, karkarinan, pagtakderak ti inkariti Diyos. Karina agbalingi di bumurong, nupay dumting panagwadwaken buteng. Ti baligikit sa una si bibiyag, karkariti Diyos pagtakderan. Karkarinan, dagiti kariti Diyos ni pagtakderan. Karkarinan, pagtakderan ti kariti Diyos. Karkariti Kristo ti pagtakderan, binukod na pagnanayon ayat na. Espirina, dagiti kariti Diyos ti pagtakderak, karkarina, pagtakderak ti kariti Diyos. Gapuiti karkarina diakmat na, awag ti Espiritu inakdinggen, ti manubot laeng inagpagtalkan, karina inagpagtakderan. Karkarina, dagiti kariti Diyos ti pagtakderak, karkarina, pagtakderak ti inkariti Diyos. Ang
kararag tayo, managayat ka na bendito a Diyos mi, adadtoy kami manen balay ti kararag mo, ita nga natipon-tipon. Agyaman kami o Diyos sa nakadanon kami dito nga nasalun at ken nabilig. Nuktam ka di o Apo Diyos dagiti puspuso mi, ken panunot mi nga agdingeg ti nastantuan nga sasaom. Bendisyonan ka di o Diyos timang ted iti mensahe ita nga bigat. Agyaman kami tinabuslon nga ayat mo ken grasyam kada kami. Iturong na kami kadi o Apo ti pagsayaatan ti tunggal maysa. Ilisin na kami kadagiti anyaman nga peggad. Saksakit ken anyaman nga agraira ditoy lubong. Ikan na kami ti pigsa ken bilig. Tapno dumakil pay ti inkampa ng pamamati ken ka. Tarabayan na kami kumao Apo Diyos. Haan laeng nga ita nga aldaw, no diket iti agnanayon. Pakawanen na kami dagiti nagkurkurangan mi, ken naglablabisan mi ken ka o Apo. Ken dagiti pada mi tattao. Dagitoy ti kararag ken ar-araw mi ken ka o Diyos. Ama nakabalin amin, babaen tinasamit anaga ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Si tayo amin, iti kararag nga amami. Amami nga da ka sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo. Umay kumati pagariam, maaramid kumati pagayatam no kasano sa dilangit, kastamet dito'y daga. Itdem kadakam ti taroon mi ti inaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami iti dakes. Takukwam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria ngagnanayon. Amen. Ibaga kada kayo nga agdingdingeg kanyak. Ayatan yu dagiti kabusoryo, ket ipaayan yu iti imbaga dagiti makagura kada kayo. Bendisyonan yu dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawat yu dagiti mangidandanes kada kayo. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimik a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabaalan na ngagparintumeng kadagiti nairanta nga pagparintumengan dita sangwanan ti tugtugawyo ket mabalin na nga aramiden daytoy kabayatan itin tay panagkonkonfisar ket kabayatan na met iti kastoy nga kasasaan tukaran na tayo tinalinaay nga tukar daytoy organista tayo iebkas tayo ken kuana ken Apo nagtibanbanag nga saan amay parbeng wenno saan nga nasayaat. Tapno niti kasta, dalusan na tayo, ket may kari tayo, ken kuana. Agkararag tayo. Agiyaman akong nanayon nga Ama. Ipudnumi nga iti masansan saan kami anatulnog nga iglesia. Saan mi ngay naramid ti pagayatam. Linabsing mi dagiti lilintag mo. Sinupring mi ti ayat mo. Saan mi nga inayat dagiti kapadami at tao. Di kam mangeg itikis dagiti makasapulan. Pakawanen na kami.
Wayaan na kam ngagpaay itinaragsa ka pa nagtulnog. Babaan ken Kristo nga Apo. Amen. Nyagem kadrupang kanya tapno sikati pagnaenda. Naimbag ken naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Agyamanak kada kayo, iti dayta nga sungbatyo. Intayo nga rod kablaawan, iti tunggal maysa, nga adda kadat tayo, iti daytoy ngagsapa. Kablaaw nga agapo iti pamilya, iti Central United Methodist Church. Kablaaw nga agapo kadagiti pampamilya ti ministerial staff. Ken kablaaw anapudpudot pay nga agapo kadagiti puspuso nang nangrona iti daytoy nga gimong ti Ilocano. Ket no kasano tayo met nga kablaawan iti tunggal maysa ken pasangbayan. Iti naragsak ken natalna nga agsapa tayo no man pay iti kapkabangaybang nga luglugar ket adun dagiti parparikot. Ngem babaan ken Apo tayo ket addatal na nga isu nga intayo pasangbayan at pinasangbayan iti daytoy nga agsapa kas iti panang pasangbay tayo iti tunggal maysa nga pudpudno ngagsilsilnag iti rupa ni Kristo iti tunggal maysa kada kayo. Isungasapay kuma, ta iti daytoy nga intayo panang pasangbay, iti lawag ti init tapnon, maimatangan tayo, iti kinatanok iti Dios. Ket isunto kumamat dayta nga silnag, iti makitan to kada tayo, iti intay panagaramid, dagiti banbanag nga isu timpabaklay ni Apo kada tayo, nang nangruna iti daytoy nga agmalam. Ken kastama to kasano tayo nga kablaawan pasangbayan ti tunggal maysa nga adda kada tayo iti daytoy nga lugar. Kastamet kablaawan tayo iti naragsak ken natalna nga agsapa wenno bigat. Dagiti kakabsat nga awan iti gundaway da nga nakaumay makipagrupan-rupa kada tayo, no dikat addada kadagiti pagtainganda. Ken kat kakabsat nga addan sa bali nga nasyon. Itinagan iti Central United Methodist Church kakabsat ken iti pamilyana. Iti daytoy nga gimong iti Ilocano congregation ken nang nangrona itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo kablaawan da kayo iti naragsak ken natalna wenno naimbag nga bigat kadagiti adda ditoy dagiti adda Amerika naimbag nga rabii ken dagiti sabali nga luglugar naimbag nga malemyo Apo. Ket no kasano dagitoy nga anak nyo nga mangkabkablaaw kada kayo isud ang tumatlaeng, iti kanayon nga mga karkararag, nga ni Apo Diyos kuma, isut maadda kada kayo. Ken kastamat kaya tayo nga kablaawan, dagiti kakabsat, nga simangbay, iti aldaw, iti panagkasangay da, ken aldaw, iti kalaysada.
Dagitoy kakabsat, makita yo, di taayan iti screen tayo. Nga kas iti kagangay, jakon nga may saan nga basaan dagitoy no diket. Isuda amin, ken si tayo mat amin, kablaawan tayo isuda. Iti narambak, ken naragsak, apan nagkasangay da. Ken aldaw, iti kalaysada. Itinagan, itagmaymaysa, ng iglesia tayo dito central. Itinagan, iti pamilya, iti gimong ti Ilocano. Ken itinagan, tinasantuan, nga at apo tayo na ni Kristo. Kablaawan da kayo, iti narambak ken naragsak ng aldaw, iti panagkasangay, ken aldaw iti kalaysayo. Ken isarsaro no mamat kakabsat, dagiti kidkid daw, ken karkararag, nga sapay kuma, tani Apo Dios, ket iparikna nakada kayo, iti naan-anay nga kaaddana, kabayatan ti panagdalalayasat yo, iti baro nga tawen, ken baro nga biyag, nga impaay nakada kayo. Wen kakabsat, diakon nga at itaganan, ket kayat ko lang ipakaamo dagiti sumagmamano aban banag. Nga kas intono umay nga Miyerkules. Next week, Lunes inton bigat, Martes inton Miyerkules, ket isuntun iti panangrugi, iti Kwaresma. Isu nga rambakan tayon to, yakon ko na tayo nga as Wednesday. Nagaliston, Kwaresman, kakabsat. Isu nga na danto panawan nyo, danto service tayo, iti alas 6, iti rabii. No kayat yung nga may kan, iti cross to, dahita muging yo. No kanyan to kayat yung kasanon to kadakal na, bagayon to latan. Tadaytan to kakabsat iti ni pakaiwaragawagan nga iti Dios, babaan iti krus ngimbati na, ket makitan to isu na babaan ken ka. Isang umay kayon to kakabsat, nga makipagrambak iti as Wednesday, inton umay a Miyerkules. Ken kastamat kayat ko nga ipakaammo kada kayo, nga inton no March 12, ket isunto ti panakabuangay iti kadatawan nga konferensya iti lokal. Dahil kon tayo charge conference. Isu nga kada kayo kakabsat nga gay-ngayangay nga umay to ag-observe. Mabalin kayon to mat iti umay. Malaksid kadagiti opisyales. Umay kayon to. Alas 9 iti bigat iti pangrugina, aging gana ti malpas. So nga no, danto panawan nyo, into no March 12, ket agpakastoy kayon to, umay kayon to, makipag-church conference. Ken kastamat kakabsat, dayta nga bulan isunto, iti panakabuangay manan, panangrambak tayo, iti maika, sa nga gasot, ken 22, nga tawen iti iglesia tayo. Dahil nga bulan iti Marso at partikular yung third Sunday isunto ti joint service iti amin iti tayo panang celebrar wenno intayo panang rambak iti anniversary tayo. Ket sapay kuma kakabsat tagkikita tayon to nga daan tayo iti rag ken ragsak. Ken iti maudi kayat ko nga pakaammo kada kayo nga iti apila, iti lay leadership, nga daytoy kakabsat, maipapan itintayo panagururnong, panagurur, iti igatang tayo iti lote, iti ka-organize laeng nga iglesia tayo iti Rosario. Ket idi manin kalmanen,
panagtutungtungan manin daytoy, ket saan kami nga maumuma, nga agyamyaman kada kayo. Ken, saan kami met nga maumuma, nga umapapila kada kayo. Adon kakabsat, iti nakaiyawat, or urayan nakalaingen, sa tayo makagatang. Ket daytoy iti karkararagmi, ta saan laing nga maorganisa, iti mission tayo, Rosario, no di ket bumadang tayo, iti panggatang da, iti lote. Tapnon isunto, ti pangipatakderan tayo, iti kapilya nga iso, iti pakaitan-ukan ni Apo. Dagitoy laeng iti kayat ko, ken kanayon, ulitek manen, dagdag ulitek kakabsat, agyamanak kada kayo, kadagiti ado, a bendisyon, ken badbadang iyo, iti ministeryo ni Apo. Amen. Iti panang ibasa iti epistola ket masarakan iti ikaduwa nga Korinto, kapitulo 3, versikulo 10 ket 2, kapitulo 4, versikulo 2, ket kastoy ti kunana. Naturad kami, gapu taada daytoy annamnamami. Iwaksimi amin analimed, ken nakababain nga aramid. Di kam agaramid ti kinasikap. Di mi balikugen ti mensahe ti Diyos. Ngem iti amin na kinapudno, agbiag kami iti imatang ti Diyos, ket italekmi ti bagimi iti konsensya ti tunggal tao. Agtakder tayo kakabsat. Iti pagbasaran, when napakasapulan, pakasarakan, iti panakaibasa, iti ebanghelyo ni Apo tayong Jesucristo. Dito'y surat ni San Lucas, iti kapitulo 9, manipod, iti versikulo 28, agingga na 36. Ken kayat ko pa'y nga basahen, itinayod na. Manipod iti 37, agingga na iti 43 a bersikulo. Akastoy, iti kunkunana. Agarop may sa alawas, kalpasan, iti panangisao ni Jesus kadagitoy. Inkuyog na da Pedro, Juan, ken Santiago, ket simmang atda, iti bantay tapno nagkararag. Idi karkararag, nagbalbaliw iti langana, ket nakasisira pitipo daw dagiti pagananay na. Pagamwa madadwa lalaki nakisasao ken kuana, da Moses ken Elias. Nagparangda iti nailangitan na dayag. Kasarsarita da ni Jesus, maipapan iti asidegen, apan ang tungpal na, iti panggap iti Diyos babaan, iti ipapatay na yay Jerusalem. Nargan idi titurog da Pedro ken dagiti kakaduana, ngem idi nakariing da nakita da ti dayag ni Jesus, ken dagiti dua lalaki ngagtaktakder iti abay na. Bayat iti papanaw dagiti dua, iti yan ni Jesus, kinuna ni Pedro ken kuana, Apo nagsayaaten ti kaaddayo ditoy, mga ramid kam iti 3 kalapaw, maysa paraken ka, maysa paraken Moises, ken maysa paraken ni Elias. Di na mo idi, iti sasauan na. Madama pa lang agsasao idi, agparang iti maysa nga ulep, anang linong kadakwada, ket nagbuteng dagiti adalan, iti kumutan ida iti ulep. Ada time ka nagapo iti ulep, panagkuna, daytoy ti anak ko, ti pinilik, isu ti dingganyo. Idagpukawan iti timek, nilaingan Jesus ti adda. Nagulimik dagiti adalan katawan
Iti sumarunong nga aldaw, simmalog da iti bantay. Ado tao ti simabat ken Jesus. Nagamuam maysa kadakwada ti nagpukaw. Maestro, ipakpakaasin na. Kitam kadidaytoy barok. Ti kakaisuna nga anak ko. Nuluganan ti dakes nga espiritu, pagikisen na akilaat. Pagikisiwen na ken paglabutaban na itingiwat na. Parigatin na unay ket di na kaya ta pumanaw o panawan. Dinawat ko kadagiti adalan, apaksyaten da kuma, ngem di da nabalinan. Tattao managdakdakes, ken awan pamati niya, kinuna ni Jesus. Kasanupay kabayag iti kandak, iti denayo, kasanupay kabayag iti panagan-anus ku kada kayo. Ket kinunana iti ama iti ubeng, iyeg mo ditoy iti anak mo. Idi umasideg iti ubeng, imalat na iti demonyo, ket pinagkisiw na. Ngeminungtan ni Jesus iti dakes nga espiritu, pinaimbag na itubeng sana inyawat ken ti amana. Nagsidaw dagiti amin at tattao, iti naindaklan apan nakabalin ti Dios. Dagitoy ti sasao ni Apo, kadagiti anak ni Apo. Amen. Item ti tinapay ti biag hapon. Ama ipaito'y karawan. Kas panangted mo diyay, kenat baybay. Kadagiti tao at
Agyaman tayo iti nakapinpintas asan niwang iti kanta. Nga daytoy ket kasla agay-ayab o mangay-ayab. Itinayon dagitoy nga agkankanta iti kadwada. Tamo tayo launay kakabsat. Nga iti kastoy nga kasasaad iti daytoy nga lubong tayo. Adu kadagiti ni kakadwa tayo. Nang nangruna dagitoy nga koro tayo. Ket kaslahan dansan nga agsubli dito'y sentral tanagawidan. Karkararagan tayo kakabsat isuda sapay kumatad danto panawan nga makakadwa tayo tumanen isuda. No pay kasta agyaman tayo ken Apo. Kararag tayo. Iti daytoy nga kanito o Dios at iti kami nga grukbab. Iti nasantuan nga sangwanam. Ket sapay kuma. Tatiin kam panagdengdengeg kadagiti sa saom. Ket pudno nga mandingan namin o maendingan mi launay. Tapnon dagitoy nga sa saom o Dios ket masalamat-matan mi kadagiti kaunggan mi. Bendisyon nam nga rod, daytoy nga adipan mo, nga isut aramatem, ken iti tunggal maysa, ngagngay-ngayangay, nga pagbiaganda, dagitoy nga sasao, nga isut, ipaay mo kada kami, iti daytoy nga agsapa. Sikalay ngo Apo, iti may tanok, itinagan ni Jesus. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, na imbang agsapayo amin. Kung kunak iti napalabas nga aldaw nang nangruna iti Miyerkules. Tay di Miyerkules kakabsat kalpasan nga mapan nagpa-check up dahito kadwa tayo nga pastor ti Ingles ni Pastor Unilla. Ta aglipas nga roden daytoy nga health card. Isu nga sakbay nga malpas. May isa nga aldaw nga sakbay nga malpas. Iti termino. Ket nagpa-general check-up. Ket idin maala na daytoy resulta ket insigida nga imbaga ti doktor ken kuana aglib ka. Ta medyo nadagsen iti nakita ken kuana. Immediately nagpatawag isuna iti meeting via chat group. Isu nga dayta nga Miyerkules that's supposed to be isuna ti in charge iti midweek. Gaputa dayta nga advice iti doktor ken kuana ket insigida nga nagsukat iti mangugur iti midweek ket daytoy nga adipenyo isu ti nadutukan. Kitayen nyo nga nalaeng Miyerkules siya kon ti nangigem nagsermon. Iti Sabado siya pay iti agsermon manen iti kalman iti council meeting. Ken iti daytoy nga bigat iti Lucano. Ken madamdama iti English isu nga diakon nga agtaktak nga agbaban iti naklatan. Ken inton Miyerkules pay. Isu nga kunak 5 nga sermon iti insaganak. Ngem kakastalaeng hangakasjay ka atidag. Isu nga mangnamnama kayo kakabsat. Nga iti daytoy nga agsapa ket saan kayo nga matuukan iti panagtugtugaw ta ababalaeng dagito insaganak ngayon tayo pagtutungtungan. When iti panagbalbaliw
Daytoy iti kayat ko nga makita tayo wenno mapadasan tayo. Taadupay kada tayo kakabsat wen pudno ang nagbalbaliw ngem iti sabali nga langa iti panagbalbaliw. Ano na kita agbalbaliw? Ngem sabali nga langa iti panagbalbaliw. Ada na minsan nga nabuyak iti panahon nga napintas pa iti sinsini, ano? Robin Hood, api nga ako diya, nga palabas diya, iti Tagalog version. Kuna diya may isa nga agtaktakaw, kanda ito nga taktakaw, dakit ipaay na kadagiti marigrigat. Kuna dito gayem na nga may isa, gayem magbalbaliwitan, kuna na, agtatakaw talatan, agbalbaliwitan. Kitanya ti kayat mo, nga pagbalbaliwita, kuna na, kit ag-hold up tan, atap no, kidnap tan, dakil ti kita. Kita nyo, sabali nga pagbalbali. Tanog taktakaw dalang kadagiti isang kabasit. Itatan kidnapping ti kayatnan, agbalbaliw. Ngem sabali nga pagbalbaliw. Iti kayat ko nga maimatangan tayo, kadagiti bibiyag tayo, iti pudno nga panagbalbaliw. Nga mayan nurot, iti pagayatan iti Dios. Isu nga mo tayo launay kakabsat nga iti istorya iti panagbalbaliw iti langan ni Apo tayo nga Jesucristo ket pudno. Pudno met nga at dadakkel pakaipapanan na uray pay. Iti pakaisaadan iti makadiyos a panagkuna theological point of view. Ken uray pay iti kasasaad tayo ket dakkel met iti kaipapanan na iti biyag tayo. So nga kayat ko nga maimatangan tayo iti sumagmamanulaeng kadagitoy nga intayo imbasa wenno nanggegan itay. Iti umuna, iti nalawag a pakaisaadan iti tallo a persona. Trinidad. Iti ngato iti bantay. Take note. Panunutin tayo. No anya tinay matangan dagitoy nga adalan. Adda pakaipapanan iti sursuro iti Trinidad. Iti ngato iti bantay. Ken abungutan iti kinadayag wenno kinatanok wenno iti gloriana. Daytoy nga kinatanok wenno kinadayag ni Apo isut manglawlawag iti tunggal maysa kada tayo. Amang patpatibkerpay iti biyag iti tunggal maysa ken mangipaay iti pudno apakaipapanan iti naglabas apan panawen, naglabas ken iti masangsangwanan nga paspasamak. Awan gibus na. Dagiti ammo tayo idi ammo dagiti naganak tayo idi. Isumat laeng ti may matangan tayo itata ken iti sumarsarnupay nga tawtawen. Tapod nula unay nga iti Dios iti dayag na ket saan ngagbalbaliw. Saan ngagbalbaliw uray pay no kasano iti kinasipnget iti lubong nga isut pagiganan tayo wenno kasano kadagiti kaado a paglablabsingan tayo. Iti lawag iti Dios ken iti dayag na ket saan ngagbalbaliw. May kadua, ngemidin nagpukaw dagitoy nga katungtungtong ni Apo tayo nga Jesus.
Nagpukaw na iti aniniwan, iti ulap. Ket dita nga ulap at datimek iti Dios ang mga amula ununay ken apo tayo nga Jesucristo. That the voice of God affirming Jesus. Iti may katlo nga may matangan tayo at makita tayo, iti teksto tayo. Iti dahit na apan nagbalbaliw tila nga the transfiguration. Ket isut pudpudno apan nagbalbaliw. The radical change and shift. Pasamak nga isut mangbalbaliw kadagiti mamati unay wenno kadagiti agtultulnog, agrukruknoy, ken agraem kadagiti kinapudpudno. Addaan panagbalbaliw kakabsat nga mapasamak kadagiti napudno nga agrukruknoy launay, kadagiti agraem apudpudno launay ken apo tayo nga Jesucristo. Daytoy apan nagbalbaliw tila nga ket saan laeng nga ay nakaisaadan ken apo tayo nga Jesucristo no deket iti inna panagsubli ken iti panangisagsagana na nga itultuloy dagiti aramid ti panakaibaunan na aging gana ti ipapanaw na. Hanlaeng nga makita no kasano ni apo tayo nga Jesucristo iti panagbalbaliw iti langana ijay ngato. No deket iti panangisagsagana na no kasanong agbaba agsubli tapnon aramidin na dagiti banbanag nga isot na kaibaunan na. At may nga pastor tayo. Gapota da barbaro nga lugan iti distrito. Excited nga ag-drive mapan ija bagyo. Gapotag pangato, ti ayat na, idi adijay nga to, kakabsat. Ti ay ayat na. Ngim ti problema na no kasanong ag-drive, agpababa. Amo yun, narigrigat, nagpaiso. O narigat, iti ag-drive nga agpangato. Ngim ti rigat na, narigrigat pay gayam, no kasano iti agbaba. Isu nga dagitoy nga banbanag at dakayat na nga kaipapanan na saan lang nga iti panagbalbaloy ni apo tayo nga Jesucristo idi adda isu na ijay bantay diya nga to. Saan lang nga dayta ti may matangan tayo no dikot no kasano dayta nga dayag na ket isu itin sagsagana na itiin na panangaramid iti misyon na, idi agbabawen o agsubli, iti daytoy nga lugar, uray man pay naringgor, naparikot nga lubong, ta iso nga rod, iti nakaisaadan na tapnun aglawag, kadag iti tattao, ang naabungutan iti ulap, iti kasipngetan. Iti may kaupat, iti sangwanan iti nasantuan nga apo. Ket masapol ang masursuro tayo met iti agulimek. Masursuro tayo met kumakakabsat iti agulimek. Saan lang nga parikot, dayamudom, aming nga banbanag, nga intayo panaggargaraw, agday dayamudom tayo. Padasin tayo tagulimek, agtugaw tayo, agkararag tayo, tapnon iti kasta, maimatangan tayo no kasano iti panagkarkararag,
ni Apo tayong Jesucristo ket dayta nga panagkarkararag na isu iti panagbalbaliw iti langana. Isu nga iti tao ngagkarkararag kakabsat dakkel iti maipaay iti kararag iti panagbalbaliw. Dagiti tattao nga kankanayon nga karkararag kakabsat dakkel iti pagbalbaliwan. Malaksid no di kagkarkararag aging gana tata di ka pa'y nagbalbaliw. Lakay tayon, babakit tayon. Anyan to ti may matangan dagiti apo tayo wenno dagiti anak tayo no di tayong agbalbaliw. Aginggat at dapanawen agbalbaliw kan kabsat. Tapnon iti kasta, iti silnag iti panagbalbaliw akas ken Apo tayo Jesucristo, iti nakaisa Adam, isunto iti makita amay matangan, dagiti sumarsarno ken ka. Ken kastamat, iti adda ditoy iglesia. Daytoy kakabsat. Iti maimatangan tayo at pakakitaan tayo. Tanay iti pudpudno ang nagbalbaliw ken Jesucristo. Maimatangan iti inaldaw a panagbiag. Ken no kasano tayo makipagmaymaysa. Iti aramid nga isot impaaya at impabaklay ni Apo iti tunggal maysa kada tayo. Agbalbaliw kan? Agbalbaliw tayo. Amen. Idaton tayo dagiti agkapulno, karkari, sagsagot, kendat daton a panagyaman, bayat ang makankanta ti himno, ket maawis tayo nga umasidag iti sakaan ti altar, bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtagarigagay, ang magaramat iti online banking, ket mabalin tayo nga idaton babaen iti bank account iti Central United Methodist Church, ang naiparang kadagiti screen tayo. Jesus going kanik di agservi ken Apu ken manupot ko dinakat may bayan niya kabuteng tigo. Met mawan sikat mangidan o iparignam ka ditikatam kanya no sulisog ko sarpadan ti kabusor na bileg at tuy lawlawen na ngem apuasit ganak tapno jak matin na. O Jesus kuwin karim kadagiti kukwan anu sa di
met at dada. Siya kesut singkarit met asikat surutet. Ingkan at panungpalan dinak ngat sinan. Kararag tayo. Nasantuan kinailangitan a Diyos. Nga isu laeng iti man nakabalin wenno addaan pan nakabalin na amang balbaliw iti biyag iti tunggal maysa. Pudno launay nga daytoy nga impariknam iti tunggal maysa iti panagbalbaliw ket maimatangan babaan o Diyos no kasanuda nga bumadang no kasanuda nga ipaay dagiti banbanag nga isut intalek mo kadakwa dakas kuma dagitoy nga datdaton karkari asagsagot ken apagkapullo. Tapod no launay o apo nga pinagtalkam dagito yung anak mo iti adu nga banbanag nga kas iti biyag da nga isu o Dios isang sagot da ita ket isu da met ket pudno a mapagtalkan agyaman kami. Agyaman kami, o Apo, kadagiti sa saom, agyaman kami, tinasantuan nga Espiritu nga isot ng repet. Wenno nagtaeng, kadagiti kaungan mitapnon, dagitoy nga sasaukat masalimat-matan. Nga iso iti pagbiyagan mi, iti inaldaw, ken maimatangan met, daytoy nga biyag mi, nga payso launay, nga grang-rang-rang kadagiti kasipngitan. Agiyaman kami. Itinaramat mo nga anak mo. Ken kastamat kadagiti silulukat nga ruangan iti puso. Ken iti laplapayag tapnong indingan nga nalaeng dagitoy o Dios nga sasao. Ken babaan iti tunggal maysa nga adda kada kami. Nga ting kami panagsasango rupa kan rupa, nga grukrukbab, nga agdaydayaw kan kakat isu o Diyos, iti mangpatpatibker, iti pamatimi no kasano kami ngaglangen-langen, iti imatang mo. Isu nga kan kanayon o Diyos kuma. Nga bayat iti aksaw mi, iti income, panagdaldalyasat iti daytoy nga lubong. Ket maysa ditoy no kasano nga ikan mi iti pateg na, iti kami panagmaymaysa nga panagdaydayaw. Ket daytoy o Apo, iti rag o ken ragsak mi, nga maimatangan mi iti tunggal maysa nga si ayat, ken siraragsak. Agyaman kami iti pamilya. Nga isut impaay mo kada kami numampay adu kada kami o Apo ti awan itatangal daw iti daytoy akan ito. Nga mamumilaunay nga dada kadagiti sabsabali wenno kabangibang nga luglugar. Nga daan met o Dios iti reget nga mangipaspasnek da, no kasano iti pagsapulan, nga isot impaay mo kadakwada, iti bendisyon mo nga rodo Apo, iti ipaay mo kadakwada. Ken kastama to Apo, adu dagiti banbana nga kayat mi nga pagyamanan kas kuma dagiti anak mo, nga simbang bay iti panagkasangay da, simbang bay iti aldaw iti kalaysada,
Dagiti anak mo nga pinaimbag mo, kadagiti saksakitan da. Kan dagiti anak mo nga impaayam iti talugadeng wenno sireb tapnon inda aramiden dagiti banbanag nga isu o Dios impaay mo kadakwada talugadeng agiyaman kami tararamatem amin dagiti nga anak mo numampaysan nga pada-pada ngem ammo milaunay kas kumadag iti kamkameng daytoy nga bagbagimi agsasabali iti kamkameng ngem adda tunggal maysa nga impaay mo apakaaramatan na kastoy kami o Apo nga da iti iglesia iso nga daw-dawat mi sapay kuma taaramatin na kami iti panagmaymaysa wenno panagrangay iti pamati ti tunggal maysa. Wenno Apo adupay dagiti banban nga pagyamanan mi ken kastamit kadagiti kidkid daw mi kas kuma iti kankanayom nga kaadda iti tunggal maysa nang nangruna tiing kami o Dios panagsisina iti daytoy nga agsapa. Rumwar kami as itutulnog. Rumwar kami o Apo as itatalged ken sinanama nga iti silaw mo iso ti maadda kada kami tapno nagsilnag kami kadagiti karuba mi saan laeng ati pampamilya mi. Tulungam nga rudo Apo dagitoy nga anak mo iti pagbiyagan da. Bendisyonam iti pagsapulan da. Sika o Apo iti kankanayon nga sangger mi numanpay adu dagiti kakabsat mi nga kasapulan dalaunay no kasano nga paimbagem o Dios dagiti saksakiten da tapnon isublim iti karadkad da kas kuma ni Pastor Lito no anyaman o Apo dagitoy nga nakita iti doktor tapnon maagasan aramatem o Apo dagiti ag-agas aparatos kan kastamet dagiti do doktor nang nangruna idipal mo maminsan pay dayta man nakabalin nga ramay mo ken kuana ken kastamet ni Nanay Rosario Bayudan ken dagiti daduma payo Apo ngay ayatan mi sapay kuma ta ipaay mo kadakwada o Apo iti asim iti parabor tapnon paimbagam dagitoy o Apo nga saksakiten da. Daw-dawat mimit nga iti tunggal maysa babaen iti iglesia. Ket natulnog kami ken naayat kami no anyaman dagiti banbanag o Apo nga kasapulan da dagiti banbanag nga isu o Dios maibadang mi wenno maitulong mi. Bendisyonam dagiti panguluan mi, dagiti obispo mi, DSS mi, dagiti papastor, diakonesa saken dagitoy nga anak mo nga managayat launay iti iglesia, ken iti pampamilyada. Bendisyon namin iti iglesia mi, pag may sain na kami o Apo, may maysa nga pamati, may maysa nga panggep, apakaydayawan tinagan mo. Karkararag mi mat na ito, o Diyos, nga pagilyan mi, nang nangruna iti mas asideg nga eleksyon. Ammo mi launay, nga sika iti mang patugaw, o Apo. Iti anak mo, nga isot agpangulo kada kami. Pilyem, ikan na kami, o Apo. Iti pudpud no nga lawag, tapnon iti kasta, may isurat mi iti pudpud no nga isut pilyem nga isut agpangulo kada kami. Idaw-dawat mo mato Apo iti talna tapno nagsardengen iti gubat iti Russia kan iti Ukraine. Ikati mo o Apo dagitoy nga panpanunot dagiti agpangpangulo sika kuma o Diyos iti makita babaan iti panakabalin mo
Saan nga iti pan nakabalan wenno puwersa, dagiti palpaltog, wenno dagiti aparatos. No di ka tinananay nga ayat mo, ken iti pan nakabalin mo, isulaing ko iti may matangan. Wenno apo amo milaun-unay, nga awan sa balin nga pagkamangan mi, no dilaeng nga siksika. Dagitoy itikid daw mi, dagitoy o apo, iti kararag mi, itinagan ni Jesus. Amen at amen. Tumakder tayo, kakabsat. O Jesus ko, inkarim, kadagiti ko ka. Ano sa dinotyan mo, ijay metadana. Siya Jesus inkarim, asikat suruten, inggon at panungpalat, dinaklat sina. Kinanakuman, ken Espiritu iniwan, dayawen nga ipangrunan, di langit ken kakabsat ko, kendungdungwek edalaunay. Intay yung arod, awaten nunulak aman, itinananay nga pamemendisyon, iti Diyos Ama nga dasa di langit. Itikan kanayon nga panangispal, dungo ken ayat ni Kristo nga apo tayo. Ken kastamat, iti kaadda nga kanayon, iti nasantuan nga Espiritu tapnon alwadan naka, ken ikan naka iti talakan kapia. Isukuma ti maadda kadatayo, ita intun bigat, ken itegnanayon nga awan inggana. Amen. Oh.